Hello everyone, welcome to Student Guide. This is Moniza Nasreen and in today's session, we are going to discuss the CTET syllabus for 2026. Okay, সকলোকে স্বাগতম জনাইছো Student Guide YouTube চেনেললৈ আৰু আজিৰ সেশনত আমি ডিসকাস কৰিম CTET ৰ সম্পূৰ্ণ সিলেবাসখন পেপাৰ 1, পেপাৰ 2 গোটেইখিনি আজিৰ সেশনটোত আমি ডিসকাস কৰিম। সো এটা আপোনালোকে দেখি আছে CTET syllabus for 2026 we are going to discuss it for today's session. So first আমি exam tour eta overview লৈ লৈছো overview আমি গোটে exam to কেনেকুৱা ধৰণে হ'ব কোনে কন্ডাক্ট কৰিব এই গোটে বস্তুখিনি ডিসকাস কৰিম সো ইউ অলৰেডি নো আপোনালোক সকলোৱে জানে যে CTET ৰ কন্ডাক্টিং বডি হৈছে CBSE Central Board of Secondary Education okay next আমি গম পাও যে এই exam to এটা national level exam অৰ্থাৎ ইয়াত গোটে ৰাষ্ট্ৰৰ আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ সকলো প্ৰদেশৰে ষ্টুডেন্ট থাকিব মোডটো সদায় অফলাইন হয় অৰ্থাৎ পেন এণ্ড পেপাৰ য'ত আমি OMR sheet fill up কৰিব লাগে Next question type থাকিব multiple choice অৰ্থাৎ MCQ য'ত 4টা অপচন থাকিব total questions থাকিব 150 per paper অৰ্থাৎ পেপাৰ 1 ত 150 পেপাৰ 2 ত 150 থাকিব আৰু per paper প্ৰত্যেকখন পেপাৰত যেহেতু 150 question থাকিব total markও 150 এ হ'ব অৰ্থাৎ per question প্ৰতিটো questionে 1 mark কে carry কৰিব Next marking scheme কেনেকুৱা হ'ব So plus 1 mark for each correct answer. প্ৰতিটো correct answer বাবে আপুনি plus 1 mark পাব অৰ্থাৎ 1 mark কৈ আপুনি এটা প্ৰশ্নৰ উত্তৰত পাব আৰু সবতকৈ ভাল লগা বস্তুটো হৈছে যে ইয়াত negative marking নাই okay negative marking নেথাকে Duration অৰ্থাৎ এক্সামৰ সময় কিমান সো এক্সামৰ সময় আপোনালোকে পাব 2 hours 30 minutes অৰ্থাৎ total 150 minutes per paper প্ৰত্যেকখন পেপাৰত আপুনি 150 minutes কে পাব and qualifying marks general ৰ বাবে 60% অৰ্থাৎ 100 ৰ ভিতৰত 90 marks পালে you will be qualified আৰু reserve category ৰ বাবে 55% অৰ্থাৎ 150 total mark ৰ ভিতৰত আপুনি 82.5 marks পালে you will be qualified okay and ইয়াৰ CTET ধৰি লওক আপুনি পাস কৰিলে আৰু তাৰ সাৰ্টিফিকেটৰ ভ্যালিডিটি কেতিয়ালৈকে থাকিব সো ইট উইল ৰিমেইন লাইফ টাইম ওকে অৰ্থাৎ সম্পূৰ্ণ জীৱনৰ বাবে লাইফ টাইমৰ বাবে সেই পাস কৰা সাৰ্টিফিকেট খনৰ ভ্যালিডিটি থাকিব ওকে এখিনি আছিল এক্সামটোৰ বিষয়ে বেসিক ডিসকাশন এতিয়া আমি পাতিম এক্সাম প্যাটাৰ্ন এক্সামটোৰ ভিতৰত কি কোট আছে সিলেবাস কি মার্কস কেনেকুৱাকে ডিস্ট্ৰিবিউশন হৈ আছে হে বস্তুখিনিৰ ওপৰত আমি এতিয়া কথা পাতিম সো পেপাৰ 1 এই পেপাৰ 1 খন হৈছে প্ৰাইমাৰী ষ্টেজৰ কাৰণে অৰ্থাৎ ক্লাস 1 ৰ পৰা 5 লৈকে ওকে ক্লাস 1 ৰ পৰা 5 লৈকে যি সকলে পঢ়াব খুজে ক্লাস 1 to 5 অৰ্থাৎ প্ৰাইমাৰী ষ্টেজত তাৰ বাবে তেওঁলোকে পেপাৰ 1 ৰ এক্সাম দিব আৰু পেপাৰ 1 ত কি সাবজেক্ট আছে মার্কস ডিস্ট্ৰিবিউশন কেনেকুৱা হে গোটে বস্তুখিনি আমি এতিয়া ডিসকাস কৰিম সো পেপাৰ 1 অৰ্থাৎ প্ৰাইমাৰী ষ্টেজৰ বাবে সাবজেক্ট খিনি আমি পাতি লৈছো সো সাবজেক্ট ফাৰ্স্ট হৈছে চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট এণ্ড পেডাগজি যাক আমি CDP বুলি কওঁ চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট এণ্ড পেডাগজি তাৰ পৰা আহিব কোৱেশ্চন আহিব 30 টা আৰু মাৰ্কও থাকিব 30 নম্বৰ ওকে Next আহিব language 1 okay language 1 compulsory next language 2 so language 2 compulsory এতিয়া language 1 and language 2 কি হ'ব so যদি হে language 1 আপুনি যদি অসমত ভৱিষ্যতে চাকৰি কৰিব বিচাৰিছে তেতিয়া হলে আপুনি language 1 অসমীয়া সিলেক্ট কৰিব language 2 আপুনি ইংলিশ সিলেক্ট কৰিব যদি হে আপুনি language 1 ত ইংলিশ সিলেক্ট কৰিছে তেতিয়া হলে language 2 ত আপুনি অসমীয়া সিলেক্ট কৰিব পাৰে তেনেকুৱা ধৰণে language 1 and language 2 থাকিব আৰু দুইটাই compulsory হয় অৰ্থাৎ দুইটা লব লাগিব আৰু দুইটাতে 30 নম্বৰৰ কোৱেশ্চনস থাকিব ওকে ল্যাঙ্গুৱেজ 1 ৰ বাবেও 30 ল্যাঙ্গুৱেজ 2 ৰ বাবেও 30 ওকে আৰু ল্যাঙ্গুৱেজ 1 and 2 দুইটা কম্পালসৰি আমি পাতিলো নেক্সট আহিব ম্যাথমেটিক্স ওকে ম্যাথমেটিক্সটো এগেইন 30 কোৱেশ্চনস তাৰ বাবে আপুনি 30 মাৰ্কস পাব নেক্সট আহিব এনভাইৰনমেন্টাল ষ্টাডিজ EVS তাতো থাকিব 30 কোৱেশ্চনস আৰু you will get 30 marks okay next all total yat ami gom palu 150 questions and you will get 150 marks for this okay so ami exam pattern prothom khon paper or babe paper 1 or babe patilu paper 1 jetu primary section orthat class 1 or pora class 5 leke okay primary section or ami first discuss korilu
এতিয়া আমি পেপাৰ 2 ৰ কথা ডিসকাস কৰিম পেপাৰ 2 হেতু হৈছে আপাৰ প্ৰাইমেৰী ষ্টেজ ক্লাছ 6 ৰ পৰা 8 লৈকে ওকে যেতিয়া আপাৰ প্ৰাইমেৰী ষ্টেজৰ কথা কম ক্লাছ 6 ৰ পৰা 8 লৈকে সেইখিনিৰ বাবে পেপাৰ 2 ৰ এক্সামত আপোনালোক বহিব লাগিব সো পেপাৰ 2 ত সাবজেক্ট কি আছে ফাৰ্স্ট ইজ চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট এন্ড পেডাগজি সেমে হয় সেকেন্ড হৈছে ল্যাঙ্গুয়েজ 1 ল্যাঙ্গুয়েজ 2 দুইটা ইয়াতো কম্পালসৰি সো একে ধৰণে মাৰ্ক ডিস্ট্ৰিবিউশনটো কৈ দিছো চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট এন্ড পেডাগজিত আছে 30 কোৱেশ্চনছ যাৰ বাবে আপুনি লাভ কৰিব 30 মাৰ্কস ওকে নেক্সট ল্যাঙ্গুয়েজ পেপাৰ 1 মই এগেইন কৈছো ল্যাঙ্গুয়েজ 1 ল্যাঙ্গুয়েজ 2 দুইটাই কম্পালসৰি হয় ল্যাঙ্গুয়েজ 1 ত যদি আসামিজ লৈছে 2 ত মেবি আপুনি ইংলিশ লব ল্যাঙ্গুয়েজ 1 ত যদি আপুনি ইংলিশ লৈছে ল্যাঙ্গুয়েজ 2 ত আপুনি আসামিজ লব তেনেকুৱাকে আপোনাৰ ভেৰিয়েশনছ থাকিব বাট মাৰ্কস এগেইন সেম হয় ল্যাঙ্গুয়েজ 1 ৰ বাবে 30 কোৱেশ্চনছ 30 মাৰ্ক ওকে ল্যাঙ্গুয়েজ 2 ৰ বাবেও 30 কোৱেশ্চন 30 মাৰ্কস গট ইট নাও এই সেকশনটোতে এটা ব্ৰেকডাউন আছে ইয়াত এটা অৰ সোমাই আছে ইফ ইউ want to teach or go towards the mathematics and science this division then you will only answer these questions if you want to go towards the social studies division then you will mark only these questions অর্থাৎ এইখিনিতে গৈ এটা সৰু ব্ৰেক হৈ যায় ব্ৰেকটোত কি হয় যে এই পেপাৰটো আপাৰ প্ৰাইমেৰী ষ্টেজৰ কাৰণে চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট পেডাগজি ল্যাঙ্গুয়েজ 1 ল্যাঙ্গুয়েজ 2 ৰ পিছত আপুনি ইয়াতো ম্যাথমেটিক্স এন্ড সায়েন্স চুজ কৰি সেই কোৱেশ্চনখিনি মাৰ্ক কৰিব অথবা আপুনি সোশিয়াল ষ্টাডিজ বা সোশিয়াল সায়েন্স মাৰ্ক কৰি সেই কোৱেশ্চনখিনি আনসাৰ কৰিব অৰ্থাৎ আপুনি সেইখিনি মুহূৰ্তত মানে আপোনাৰ নিজা সিলেকশন যে আপুনি সোশিয়াল সায়েন্সৰ ফালে যাব নে ম্যাথছ এন্ড সায়েন্সৰ ফালে যাব এন্ড you will mark those answers only অৰ্থাৎ ইয়াত আপুনি ম্যাথছ সায়েন্স এন্ড সোশিয়াল ষ্টাডিজ তিনিওখিনি পঢ়িব নালাগে আপুনি যিকোনো এটা সেক্টৰ পঢ়িলেই হ'ব হয়তো আপুনি ম্যাথছ সায়েন্স পঢ়িব নহলে আপুনি সোশিয়াল ষ্টাডিজ পঢ়িব ক্লিয়াৰ এখিনিলৈকে আৰু এই যেহেতু সেগমেন্টটো ডাঙৰ সেগমেন্ট ইয়াত থাকিব 60টা কোৱেশ্চন আৰু তাৰ এগেইনষ্টত 60 মাৰ্ক ইট মিন্স ইফ ইউ গো টু ম্যাথছ এন্ড সায়েন্স you will get 60 questions 60 marks অথবা or if you go towards social science then again you have to answer 60 question 60 marks but it is a breaking section okay yet or this either this or that okay যিকোনো এটা আপোনাৰ সেগমেন্ট হ'ব সো এইখিনিলৈকে আমি ডিসকাস কৰিলো ইয়াত ভালদৰে মেনশন কৰা আছে পেপাৰ 2 ত ক্যান্ডিডেটে চুজ কৰিব লাগিব either mathematics and science okay যদিহে আপুনি maths and science or teacher হয় or social science or social studies যদিহে আপুনি social science or teacher হয় it is your choice okay so paper 1 or syllabus কি হয় হেখিনি আমি ডিসকাস কৰি লৈছো ডিটেইল syllabus ইয়াত গুটেইখিনি আছে যিখিনি আপোনালোকে জানিব লাগে So, paper 1 ত আমি অলৰেডি কৈছো paper 1 টো হৈছে প্ৰাইমেৰী সেকশনৰ বাবে যত থাকিব ক্লাস 1 ৰ পৰা ক্লাস 5 লৈকে সো ইয়াত ফাৰ্স্ট সেগমেন্টটো হৈছে চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট এন্ড পেডাগজি যত থাকিব 30 কোৱেশ্চনছ আৰু তাৰ ডিটেইল সাব টপিকস খিনি মই এতিয়া ডিসকাস কৰি দিছো সো ফাৰ্স্ট আমি এই সেকশনটো চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট এন্ড পেডাগজিত কি ফোকাস কৰিম প্ৰাইমেৰী স্কুলৰ চিলড্ৰেন অৰ্থাৎ তেওঁলোকৰ এজ কিমানৰ পৰা কিমানলৈকে হ'ব 6 ৰ পৰা 11 বছৰলৈকে হ'ব আৰু তাত থকা টপিক বোৰ হৈছে কনসেপ্ট অফ ডেভেলপমেন্ট এন্ড ইটস ৰিলেশনশিপ উইথ লাৰ্নিং অৰ্থাৎ লাৰ্নিংৰ কনসেপ্ট আৰু কনসেপ্ট বোৰ কিদৰে ডেভেলপ হৈছে আৰু তাৰ ৰিলেশনশিপ কেনেকুৱা তাৰ ওপৰত ডিসকাশন হ'ব নেক্সট প্ৰিন্সিপলস অফ দা ডেভেলপমেন্ট অফ চিলড্ৰেন চিলড্ৰেন ডেভেলপমেন্টৰ যি সমূহ প্ৰিন্সিপলস আছে সেই সমূহৰ ওপৰত আপোনালোকে ষ্টাডি কৰিব লাগিব নেক্সট ইনফ্লুয়েন্স অফ হেৰিডিটি এন্ড এনভায়ৰনমেন্ট অৰ্থাৎ প্ৰত্যেকটো শিশুৱে হেৰিডিটিক এনভায়ৰনমেন্ট এন্ড নিজৰ আশেপাশে থকা এনভায়ৰনমেন্ট দুইটাৰ পৰা কিদৰে প্ৰভাৱিত হয় হেৰিডিটিৰ থ্ৰু দি কি ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক্স তেওঁলোকলৈ আহে এন্ড সোসাইটি বা এনভায়ৰনমেন্টৰ পৰা কেনেকুৱা ধৰণৰ ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক্স তেওঁলোকলৈ আহে বা তেওঁলোক কিদৰে প্ৰভাৱিত হয় সেই গোটে বস্তুখিনি ডিসকাস কৰিব লাগিব নেক্সট socialization processes okay socialization processes may be different in every child okay so social world and children ইয়াৰ ওপৰত ডিসকাশনস থাকিব টিচাৰ পেৰেন্টস এন্ড peers সকলোৰে কিছুমান ভূমিকা আছে যেতিয়া এটা চিলড্ৰেন বা এটা ষ্টুডেন্ট এজন ষ্টুডেন্ট সোশিয়াল ওয়াৰ্ল্ডখনৰ লগত যেতিয়া assimilation বা socialization গুটে প্ৰসেসটো চলি থাকে তেতিয়া তাত টিচাৰৰ ভূমিকা থাকে পেৰেন্টছৰ ভূমিকা থাকে এন্ড peers বা লগ বন্ধু সমনীয়া সকলোৰে ভূমিকা থাকে
Okay, next কেইজনমান important philosophers or নাম আছে Piaget, Kohlberg and Vygotsky এইকেইজনৰ নাম আপোনালোকে আগতো বহুতবাৰ শুনিছে very famous আৰু এওঁলোকৰ কনসেপ্টৰ ওপৰত questions আহি থাকে so এওঁলোকক আমি কেতিয়াও ইগনোৰ নকৰো Piaget, Kohlberg and Vygotsky constructs and critical perspectives so তেওঁলোকৰ যিখিনি philosophical perspectives আছিল সেই গোটেই বস্তুখিনিৰ ওপৰতো আপোনালোকৰ knowledge লাগিব for this particular exam Next, concepts of child-centered and progressive education. So, যেতিয়া আমি কওঁ যে education systemটোৰ centerত কোন থাকিব? Centerত থাকিব child, okay? Child-centered যেতিয়া educationক আমি focus কৰো, তেতিয়া আমি এটা শিশুৰ সৰ্বাংগীন উন্নতি okay সৰ্বাংগীন উন্নতিৰ ওপৰত ফোকাস কৰো অল ৰাউন্ড ডেভেলপমেন্টৰ ওপৰত ফোকাস কৰো তেতিয়া চাইল্ডটো সদায় চেন্টাৰত থাকে তাৰ উন্নতি সেই শিশুটিৰ উন্নতিৰ ওপৰত বা শিশুটিৰ সৰ্বাংগীন বিকাশৰ ওপৰত ধ্যান দিয়া যায় বা গুৰুত্ব দিয়া যায় okay critical perspective of the construct and intelligence so you all know intelligence and constructivism or kotha are different types of intelligence are there so tar uporotu critical perspective ei gote critical perspective or chapter 2 uport apnalokor knowledge lagibo then multidimensional intelligence ইয়াৰ ভিতৰতে included হৈ আছে আমি গম পাও dimensions and multidimensional intelligence you all know every child is varied in their terms of intelligence but এনেকুৱা নহয় যে এজন শিক্ষক হিচাপে আমি কোনোবা এটা সেক্টৰক বেছি গুৰুত্ব দিম বা কোনোবা এটা সেক্টৰক আধাতে এৰি থৈ যাম as a teacher you need to look towards every side and try to improve everyone okay so multidimensional intelligence is another important subtopic in here next language and thought okay another subtopic next another subtopic and important topic gender as a social construct so gender or social constructs or uporot assertion and reason or question bahut basically ahe CTET favorite section boli kobo pari assertion and reason or question ei gender section tur pura bahut basically dekha pua jay CTET or exam ot aru basically gender as a social construct how in the society the gender role is affecting or how gender role or the particular genders are included in the society or not everything every aspect of gender role in the society is needed to know okay so yeah gender rules or kotha ahibo gender bias educational practices gote bostu khini hamori lua goise next individual differences among learners so apnaloke hokole gom pai je learners or majot individual differences thake hekhiniu ami discuss koribo lagibo next understanding differences based on diversity of language caste gender community religion etc so yat ki hoise je prottekjon learner or kisuman differences থাকিব পাৰে আৰু differences বোৰ কৰ পৰা আহিব যে তেওঁলোক diverse language backgroundৰ পৰা আহে তেওঁলোকৰ caste বেলেগ হয় gender community religion সকলো different হ'ব পাৰে কিন্তু সেই diversityৰ পৰা আহিও তেওঁলোকে learning কৰিব আৰু through unity they will move forward okay so you need to know this one too next subsection is distinction between assessment for learning and assessment of learning okay so assessment for learning is about the formative one okay and assessment of learning yat ase so assessment section to birate important hoy ami agoto bahut bar discussion korisu assessment section ot ami formative assessment ji homu logote soli goi thake aru quickly tak modify kora jay and student jonok eta assessment di thoka jay time to time jate teo nijoke improve kori jabo pare hekhini chole aru summative assessment thake jitu ami hekhot diu like semester exam term end year exams etc so jibilake sum up kore ba summative eta assessment die okay so he bostu khinir uporotu apnalokor brief knowledge ba in depth knowledge lagibo brief buli noko in depth buli kole besi appropriate hobo next school based assessment continuous and comprehensive evaluation this is called CCE okay continuous and comprehensive evaluation or uporotu apnalokor knowledge thakibo lagibo next formulating appropriate questions for assessing readiness levels
enhancing learning and critical thinking and assessing learner achievements অৰ্থাৎ যেতিয়া ষ্টুডেন্ট থাকিব সো ষ্টুডেন্টৰ বাবে appropriate question paper আৰু সেই question paper থ্ৰু দি তেওঁলোকৰ readiness assess কৰাটো এজন টিচাৰ ডিউটি লগতে লাৰ্নিং যাতে এনহেন্স হয় আৰু প্ৰত্যেকজন শিশুৰ মাজত যাতে ক্ৰিটিক্যাল থিংকিং ডেভেলপ হয় সমালোচনাত্মক বা জটিল চিন্তাধাৰাৰ যাতে ডেভেলপমেন্ট হৈ থাকে তাৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়া যাব এন্ড এসেসিং লাৰ্নাৰ্স এচিভমেন্ট অৰ্থাৎ শিশুজনে কি ধৰণে এচিভমেন্ট গেদাৰ কৰি গৈ আছে তাৰ ওপৰতো টিচাৰজনৰ এটা অ্যাসেসমেন্ট লাগিব আৰু তাৰ বাবে টিচাৰজনে কি ধৰণে কোৱেশ্চন পেপাৰ ফৰ্মুলেট কৰিব বা অ্যাসেসমেন্ট প্ৰসেসটো কন্ডাক্ট কৰিব সেই সমূহৰ ওপৰতো আপোনালোকক নলেজ লাগিব নেক্সট কনসেপ্ট অফ ইনক্লুসিভ এডুকেশন এন্ড আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং চিলড্ৰেন উইথ স্পেশাল নিডস ওকে সো যেতিয়াই আমি ইনক্লুসিভ এডুকেশনৰ কথা কওঁ ইনক্লুসিভ এডুকেশনত আমি কাকো বাদ নিদু সকলোকে ইনক্লুড কৰি লওঁ ইয়াত ডিফাৰেন্ট ইন্টেলিজেন্সৰ চাইল্ড ইনক্লুড হ'ব লগতে ডিফাৰেন্ট নিডছৰ ষ্টুডেন্টটো ইনক্লুড হ'ব ইয়াত এটা টাৰ্ম আছে children with special needs okay they are specially abled children okay special need or children homohoku ami inclusive education not add koru so a segment tot ki ase addressing learners from diverse backgrounds including disadvantaged and deprived groups so ji hokol learner diverse background or pura ahe aru bohu samoyot deprived environment or pura ahe teolukoku include kora jabo next addressing the needs of children with learning difficulties impairment etc so jetia children hokolor kisuman difficulties thakibo ba disabilities thakibo ba impairment so he homohoku address kora jabo aru he homohor badha neusiu jate teoluke education ba learning complete koribo pare tar uporot gurutto dia hobo aru he kotha khinike ei segment tut include korise next addressing the talented creative specially able learners ji hokol specially able learner hoy logote kintu teoluk creative hoy teolukor srijoni shakti bahut beshi aru logote talented teolukoku address kora jabo jehetu yat ami inclusive educationor kotha koisu ami yat kaku bad nidu hokoluke hamori ami aguai jam next learning and pedagogy okay so yat ki segment add hoy ase how children think and learn ki dore শিশু সকলে চিন্তা কৰে আৰু শিকে how and why they fail to achieve success আৰু লগতে তেওঁলোকে কি দৰে success achieve কৰিবলে fail হৈ যায় বহু সময়ত সেই গুটে বস্তুখিনি ডিসকাস কৰা যাব basic processes of teaching and learning basic teaching and learning or basic processes discuss কৰিব লাগিব বা আপুনি জানিব লাগিব children's strategies of learning so learning or babe children or jekhini strategies ase you need to know about them also learning as a social activity social context of learning so learning as a social activity aru learning or social context ki kenekwa dhorone hoy he bostu khinir uporotu apunar knowledge thakibo lagibo next child as a problem solver and a scientific investigator so hihu hokol khub জ্ঞান পিপাসু হয় অৰ্থাৎ তেওঁলোকে কোৱেশ্চন এটা পালে কি ধৰণে তাৰ আনসাৰ উলিয়াব পাৰি আৰু অলপ বেছিকে জানিব পাৰি হে উৎসুকতাটো থাকে সো শিক্ষক হিচাপে আপোনালোকৰ দায়িত্ব যে হে উৎসুকতাটো আমি সদায় বজাই ৰাখো হেতু কেতিয়াও মৰি যাবলৈ নিদু okay so this is kind of same type of thing children as a problem solver তেওঁলোকে problem নিজে সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব বিচাৰে and scientific investigator হৰু কিবা এটা ইনস্ট্ৰুমেন্ট যদি তেওঁলোকক দি দিয়া যায় তেওঁলোকে তাৰপৰা কিবা এটা নতুনকৈ বনাব পাৰি নেকি তেনেকুৱা ধৰণৰ উৎসুকতা বা চিন্তাধাৰাবোৰ তেওঁলোকৰ আছে what they actually need just a little guidance and they will do everything by themselves next alternative conceptions of learning in children so children or learning or alternative conceptions ki ase hekhini ami janibo lagibo understanding children's error as steps in the learning process so children e jekhini errors rakhe hekhiniu ami as an understanding learning process ot rakhibo lagibo kenekwa dhonor bhulbur khub hoghanai kora dekha jay he homohor uporoto amar discussions lagibo ba thakibo
লাগিব নেক্সট কগনিশন এণ্ড ইমোশন অৰ্থাৎ কিবা এটা বস্তু বুজি পোৱাৰ ক্ষমতা তেওঁলোকৰ কেনেকুৱা কিমান লেভেলত তেওঁলোকে বুজি পায় বা কিমান সহজভাৱে বুজালে বুজি পায় কিমান টান বস্তুবোৰ তেওঁলোকে বুজি নাপায় এইটো বয়সৰ লগত আগুৱাই গৈ থাকে আৰু লগতে তেওঁলোকৰ ইমোশনছ নেক্সট মটিভেশ্যন এণ্ড লাৰ্নিং অকে প্ৰত্যেকটো শিশুৰ সেই মটিভেশ্যন এণ্ড লাৰ্নিঙৰ অনুপ্ৰেৰণা আৰু শিকাৰ আগ্ৰহ বা শিক্ষা এই গোটেই বস্তুখিনিও ইয়াত ইনক্লুডেড লগতে ফেক্টৰ্ছ কন্ট্ৰিবিউটিং টু লাৰ্নিং এণ্ড পাৰ্চনেল and environment. So, factors contributing to learning. আমি কওঁ যে learning হবৰ বাবে কিছুমান factors থাকে। তাৰ ভিতৰত খুবেই important হৈছে personal factor, নিজা and লগতে environmental factor. আমাৰ surrounding বা environmentও আমাৰ learningত affect কৰে। So, এইখিনিয়ে আছিলে এই segmentটোত important. So, language 1, again মই কৈছো 30 questions আৰু ইয়াত কি থাকিব language comprehension, reading unseen passages, 2 prose passages, okay? Discursive or literary, narrative or scientific, so এনেকুৱা ধৰণে দুটা passages থাকিব, okay? Passages কেইটা থাকিব? দুটা. So, pedagogy of language development. So, থাকিব learning and acquisition principles of language teaching, অৰ্থাৎ learning and acquisition আৰু language teaching or যিসমূহ principles আছে, সেইখিনি add হৈ থাকিব role of listening and speaking, function of language and how children use it as a tool, okay? So, language or functions কেনেকুৱা আৰু children বিলাকে ইয়াক as a tool কেনেকে use কৰে আৰু লগতে listening and speaking শুনা আৰু কোৱাৰ যিখিনি role সেইখিনিও থাকিব, okay? Next, critical perspective on the role of grammar in learning a language, অৰ্থাৎ এটা language শিকাৰ বাবে যিখিনি critical perspective আৰু গ্ৰামাৰৰ role সেইখিনিও important হ'ব, okay? Challenges of teaching language in a diverse classroom, এটা diverse classroomত language শিকোৱাৰ কিছুমান challenges আছে সেইখিনি থাকিব, language difficulties add হ'ব, errors and disorders গোটেইখিনি ইয়াত add হৈ থাকিব। Next, language skills, য'ত থাকিব evaluating language comprehension and proficiency, অৰ্থাৎ শিশুজনৰ language comprehension আৰু তেওঁ কিমান proficient সেইখিনিও evaluate কৰিব লাগিব, যাৰ ভিতৰত থাকিব speaking, listening, reading and writing, অৰ্থাৎ ভাষাটো কোৱা, লগতে শুনা আৰু পঢ়া আৰু লিখা এই দুইটাই জড়িত হৈ থাকিব। Next, teaching learning materials, okay? Teaching learning ৰ বাবে যিসমূহ material আমি ব্যৱহাৰ কৰো, যেনে textbook, okay, multimedia materials, multilingual resources of the classroom and remedial teaching. So, yeah, teaching material, textbook, multimedia materials or multilingual resources, এইখিনি common, but remedial teaching, যেতিয়া কোনোবা এজন বা কেইবাজনো শিশুৰ মাজত চিলড্ৰেনৰ মাজত যদি লাৰ্নিং গ্যাপ থাকে তেতিয়া হলে টিচাৰজনে ৰেমেডিয়েল টিচিং কণ্ডাক্ট কৰিব যাতে সেই লাৰ্নিং গ্যাপটো কমপ্লিট কৰিব পৰা যায়, লাৰ্নিং গ্যাপটো নোহোৱা কৰি যাতে চাইল্ডজনক আগুৱাই লৈ যাব পৰা যায় তাৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়ে, ওকে? দ্যাট ইজ ৰেমেডিয়েল টিচিং। নেক্সট, লেংগুৱেজ 2 সেম হয়, comprehensive passages থাকিব, ইয়াতো দুটা passages থাকিব আৰু same pedagogy and language development, য'ত learning and acquisition, role of listening and speaking, critical perspectives, challenges of teaching language, language skill, teaching learning, একেখিনি বস্তুৱে আছে, অৰ্থাৎ দুইটা ল্যাঙ্গুৱেজত same বস্তু but এটা ল্যাঙ্গুৱেজ যদি আপোনাৰ আসামিজ, second language maybe English, তেনেকুৱা ধৰণে হ'ব, that's why বস্তুখিনি same, okay? Mathematics, ইয়াৰ পৰাও থাকিব 30 question, it means 30 marks, okay? So, mathematics ত আমি কি জানিব লাগিব? First, geometry, shapes and spatial understanding, solids around us, okay? So, geometry, basic concepts, shapes, spatial understandings, etc. জানিব লাগিব। Numbers are very basic, okay? যিহেতু এইখিনি primary segmentor কাৰণে 1 ৰ পৰা class 5 ৰ বাবে, সেই কাৰণে basics ত কি থাকিব? Addition and subtraction, multiplication, division, এইখিনি বেছিকে থাকিব, অৰ্থাৎ যোগ বিয়োগ পূৰণ হৰণ এইখিনি থাকিব। নেক্সট কামস measurement, weight, time, volume, অৰ্থাৎ ভৰ, সময়, আয়তন, এই কথাখিনি থাকিব। নেক্সট data handling, patterns and money, these are very basics. নেক্সট আহিব pedagogical issues, ইয়াত থাকিব nature of mathematics, logical thinking, understanding children's thinking and reasoning patterns, okay? So, nature of mathematics, logical thinking, basic. তাৰ পিছত থাকিব চিলড্ৰেনৰ থিংকিং আৰু ৰিজনিংৰ যেটো আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং, সেই বস্তুখিনি। নেক্সট থাকিব প্লেচ অফ মেথমেটিক্স ইন দ্য কাৰিকুলাম। সো মেথমেটিক্সৰ
কাৰিকুলামত প্লেচ কেনেকুৱা কি ধৰণৰ সেইখিনি থাকিব নেক্সট থাকিব লেংগুৱেজ অফ মেথমেটিক্স এণ্ড community mathematics. Okay, community mathematics is an important sector here. Next, evaluation through formal and informal methods. Orthat evaluation to formal and informal method di ki dhorone সম্ভৱ হয় হেতুৰ ওপৰত আপোনালোকৰ knowledge লাগিব. So community mathematics বুলি ক'লে ইয়াত কি হয় বেসিক যি সকল different culture বা community background or people যাৰ higher education নহলেও তেওঁলোকে daily life ত যিকোনো ফেষ্টিভেলত যিকোনো অনুষ্ঠানত বা দৈনন্দিন জীৱনত যেটো ধৰণে তেওঁলোকে maths ব্যৱহাৰ কৰে so সেই বস্তুখিনিকে আমি community mathematics বুলি কওঁ next problems of teaching or problems errors analysis and related aspects of learning and teaching এই গোটেই বস্তুখিনি থাকিব and diagnostics and remedial teaching okay tak diagnose কৰি যদি হে gap দেখা পাইছো তেতিয়া হলে tak remedial teaching or through কেনেকে solve কৰা যাব এই গোটেই বস্তুখিনি ইয়াৰ আন্ডাৰত থাকিব this is for the mathematical part the environmental studies jot thakibo another 30 questions আৰু environmental studies or ভিতৰত যিখিনি content আছে সেইখিনি হৈছে family and friends relationship work and play animals plants food shelter water travel things we make and do so basically ইয়াত থাকিব family friends relationship গছ গছনি জীৱ জন্তু এই সমূহৰ কথা লগতে food shelter water travel এই সমূহ আৰু লগতে আমি যি সমূহ কাম কৰো বা বনাও যিকোনো বস্তু সেই সমূহৰ ওপৰতো questions থাকিব next pedagogical issues ত কি থাকিব concept and scope of EVS environmental science or concept আৰু scope থাকিব then significance of EVS environmental science or significance কেনেকুৱা তাৰ ওপৰত questions থাকিব and integrated EVS আৰু লগতে environmental studies and environmental education so পৰিবেশ সম্বন্ধীয় বিজ্ঞান আৰু পৰিবেশ বিজ্ঞান সম্বন্ধীয় শিক্ষা তাৰ ওপৰত questions থাকিব learning principles scope and relation to science and social science অৰ্থাৎ learning principles ৰ উপৰিও science আৰু social science ৰ scope আৰু relation সমূহৰ ওপৰত question থাকিব and approaches to presenting concepts, activities, experiments and practical work অৰ্থাৎ যিসমূহ approaches আছে যাতে আমি কিছুমান concept present কৰিব পাৰো যত various activities থাকে experimentation থাকে বা practical work থাকে হেসমূহৰ ওপৰতো question থাকিব and last is discussion CCE continuous and comprehensive evaluation and teaching material aids and problems teaching material and aids you all know যেনে আমি ধৰিলোৱা board use কৰি আছো chart use কৰি আছো etc হেসমূহ বস্তু আহে and problems কি ক'ত আছে হেখিনিও আমি জানিব লাগিব এতিয়া আমি ডিসকাস কৰিম পেপাৰ 2 ৰ ওপৰত ওকে পেপাৰ 2 syllabus so paper 2 syllabus আমি অলৰেডি গম পাইছো পেপাৰ 1 আছিল প্ৰাইমাৰী সেকশনৰ বাবে পেপাৰ 2 হৈছে ক্লাস 6 ৰ পৰা 8 লৈকে ওকে 6 to 8 okay so 6 to 8 or paper 2 ৰ syllabus খনত first আছে child development and pedagogy again 30 questions আৰু kind of similar আগৰ section টোৰ লগত mostly similar still কিছুমান variation হৰুহুৰা আছে বাবে আমি এবাৰ ডিসকাস কৰি যাম so first one is child development and pedagogy জোৰ পৰা okay so আমি again কৈ দিছো এই child development and pedagogy যেহেতু আমি class 6 to 8 লৈকে ফোকাস কৰি আছো upper primary school children যি সকলৰ age হৈছে 11 পৰা 14 বছৰ আৰু ইয়াৰ basic topics খিনি হৈছে concept of development and its relation with learning principles of development of children influence of heredity and environment ইয়াৰ আগৰ paper 1 ৰ লগত same হয় next socialization process যত নেকি পিজেট কোলবাৰ্গ আৰু ভগস্কিৰ থিওৰিজ আহিব আগৰ পেপাৰ খনৰ লগতো ইউ সেম হয় নেক্সট চাইল্ড চেন্টাৰ্ড এণ্ড প্ৰগ্ৰেছিভ এডুকেশ্যন সেম হয় আগৰ পেপাৰৰ লগত কনষ্ট্ৰাক্ট অফ ইন্টেলিজেন্স মাল্টি ডাইমেনশনাল ইন্টেলিজেন্স ল্যাঙ্গুৱেজ এণ্ড থট ইউ সেম হয় আগৰ পেপাৰখনৰ লগত কিন্তু যেহেতু চিলড্ৰেন খিনি বেলেগ ওকে তেতিয়া চিলড্ৰেন খিনি আছিল প্ৰাইমাৰী এতিয়া চিলড্ৰেন খিনি আপাৰ প্ৰাইমাৰী সো হে কাৰণে যদিও টপিক বা সাব টপিক সেম হয় কিন্তু কোৱেশ্চনৰ লেভেল আৰু ষ্টেণ্ডাৰ্ডত আপোনালোকে ভেৰিয়েশনস দেখা পাব next gender as a social construct gender role gender bias etc এখিনিও ইয়াত included আছে individual differences among learners diversity of language caste gender community and religion
একেখিনি বস্তুৱে আছে কিন্তু যেহেতু আমি আপাৰ প্ৰাইমেৰীৰ কথা কৈ আছো সো কোৱেশ্চনৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ড অকমান হাই হৈ যায় এখিনিতে নেক্সট এছেছমেন্ট ফৰ এণ্ড অফ লাৰ্নিং আমি আগতো পাতি আহিছো এছেছমেন্ট ফৰ লাৰ্নিং মোষ্টলি ফৰ্মেটিভ এণ্ড এছেছমেন্ট অফ লাৰ্নিং নেক্সট স্কুল বেছড এছেছমেন্ট CCE comprehensive and continuous evaluation then formulating appropriate questions okay এই গুটে বস্তুখিনি এডেড হৈ আছে নেক্সট ইনক্লুসিভ এডুকেশন অলপ আগত আমি ডিসকাস কৰি আহিছিলো নেক্সট আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং চিলড্ৰেন উইথ স্পেশাল নিডস যেতিয়া আমি ইনক্লুসিভ এডুকেশনৰ কথা কওঁ তাত স্পেশাল নিডসৰ ষ্টুডেন্টকো ইনক্লুড কৰা যায় নেক্সট learning and pedagogy how child think learn then teaching learning processes etc গুটেখিনিয়ে আগৰ পেপাৰ 1 ৰ লগত সেম হয় but ইয়াত অকমান স্ট্যান্ডার্ড টু হাই হৈ যাব because of the upper primary section they are like 11 to 14 years age group children that's why okay next we need to discuss the paper paper 2's language 1 aru language 2 so language 1 aru language 2 kind of similar hoy okay yato language 1 30 question language 2 30 question aru duikhone compulsory hoy aru yat again passages thakibo aru tar pora answers uliabo lagibo so yato same hoy same structure with paper 1 ot ami je dorone koisilu je duta passages thakibo and reading unseen passages pedagogy etc next paper 2 ৰ বাবেও same দুটা unseen passage and pedagogy same হয় এখিনি okay paper 1 ৰ লগত same হয় but ইয়াৰ standard অলপ high হ'ব because it is for the upper primary section okay so এখিনি আপোনালোকে চাব পাৰিছে I think we should move to the next slide okay next আমি ডিসকাস কৰিম the mathematics and science section যত থাকিব 60 টা question very important segment যদি হে আপুনি maths বা science ৰ টিচাৰ হ'বলে যায় তেতিয়া হলে আপুনি এই section যেটো mathematics and science ৰ section 60 টা questionৰ হেতু পুৰা কৰিব লাগিব আৰু আমি ইয়াত দুটা ভাগত ভগাই থৈছো section A mathematics section B science কিন্তু যদি হে আপুনি science and maths ৰ টিচাৰ হয় it means you need to complete this 60 question maths আৰু science এই দুটা একেলগে থাকিব maths and science combined you need to answer them so maths or syllabus ot ki ase number system very basic knowing our numbers playing which numbers whole numbers negative numbers integers and fraction so basic maths or gutei যেখিনি টপিক ইয়াত দিয়া গৈছে যত নাম্বাৰ সিস্টেম থাকিব নাম্বাৰস খিনিৰ বিষয়ে আমি জানো কেনেকুৱা ধৰণে কোনবোৰ মৌলিক সংখ্যা যৌগিক সংখ্যা বেসিক হে গুটেখিনি থাকিব নাম্বাৰসৰ লগত কিছুমান আমি ফান এক্টিভিটিজ কৰো হেখিনি থাকিব হোল নাম্বাৰস নেগেটিভ নাম্বাৰস ইন্টিজাৰ্স ফ্ৰেকশনস ভগ্নাংশ এটসেট্ৰা গুটেখিনি থাকিব নেক্সট আহিব এলজেব্ৰা ইন্ট্ৰোডাকশন টু এলজেব্ৰা ৰেশিও এণ্ড প্ৰপৰ্শনস থাকিব নেক্সট জিওমেট্ৰি যত বেসিক জিওমেট্ৰি আইডিয়াস 2D understandings of elementary shapes 2D and 3D symmetry construction using straight edge scale protector compasses etc এই সমূহৰ ওপৰতো questions থাকিব and next mensuration or questions থাকিব maths থাকিব and data handling or maths থাকিব basic now mathematics pedagogical issues or ভিতৰত কি আছে nature of mathematics logical thinking place of mathematics in curriculum and language of mathematics okay এখিনি এড হ'ব next community mathematics অলপ আগত আমি ডিসকাস কৰি আহিছিলো community mathematics ইয়াত এড হৈ আছে evaluation remedial teaching problems of teaching এখিনি থাকিব next science or segmentত কি আছে আমি quickly চাই গৈছো so science or segmentত থাকিব food sources of food components of food cleaning food very basic food or অর্থাৎ খাদ্যৰ sources components etc and cleaning এখিনি থাকিব next materials of daily use আমাৰ দৈনন্দিন যি সমূহ materials use হয় তাৰ ওপৰত questions থাকিব next the world of living world ৰ ওপৰত question থাকিব moving things people and ideas অৰ্থাৎ গতিশীল বস্তু মানুহ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ চিন্তাধাৰা বা ideas scientific ideas ৰ ওপৰত questions থাকিব how things work কিদৰে কাম হয় kinetic current বা electric current and circuits and magnets এই সমূহৰ ওপৰতো questions থাকিব and natural phenomena অৰ্থাৎ প্ৰাকৃতিক যি সমূহ ঘটনা পৰিঘটনা and natural resources প্ৰাকৃতিক সম্পদৰ ওপৰতো questions থাকিব
Next, science or pedagogical issues or ভিতৰত segments খিনি আছে nature and structure of sciences, natural science, aims and objectives. So basically nature and structure of science আৰু তাৰ subsegment. Next, understanding and appreciating science. Okay, science বুজা আৰু তাক appreciate কৰা, approaches and integrated approach, observations, experiments, discovery, methods of science, innovation, এই গোটেইখিনি সোমাব অৰ্থাৎ সায়েন্সৰ গোটেই সেগমেন্টটো ইয়াত কভাৰ হৈছে এন্ড লাষ্ট ওয়ান ইজ টেক্সট মেটেৰিয়েল এইডছ ইভালুৱেশ্যন অৰ্থাৎ এই সেগমেন্টটোৰ সায়েন্স ৰিলেটেড পেডাগজিৰ বাবে কেনেকুৱা ধৰণে টেক্সট মেটেৰিয়েলছ টিচিং এইড ইভালুৱেশ্যন এই গোটেইসমূহ ইয়াত এড হৈ আছে য'ত কগনিটিভ থাকিব সাইকোমোটৰ থাকিব ইফেক্টিভ এণ্ড প্ৰব্লেমছ থাকিব এণ্ড লাষ্ট ওৱান ইজ ৰিমেডিয়েল টিচিং অৰ্থাৎ যদিহে কিবা এছেছমেণ্টৰ বা ইভালুৱেশ্যনৰ পিছত কিবা গেপ দেখা যায় তেতিয়াহ'লে সেই গেপখিনি কিদৰে ফিল আপ কৰিব তাৰ ওপৰত ৰিমেডিয়েল ষ্টেপছ লোৱা যাব অ'কে চ' উই হেভ ডিছকাছ দ্য মেথমেটিকেল এণ্ড চায়েন্স ছেকশ্যন নেক্সট আমি ডিছকাছ কৰিম the social studies or social science segment য'ত থাকিব 60টা question অৰ্থাৎ 60 mark okay so social studies segmentor প্ৰথম sectionটোত আছে history য'ত থাকিব questions when where and how okay কেতিয়া কেনেকৈ ক'ত এনেকুৱা ধৰণৰ question and the earliest societies অৰ্থাৎ আমাৰ যিখিনি আৰম্ভণিৰ societies আছিলে তাৰ ওপৰত question থাকিব the first farmers and herders প্ৰথম কৃষক কোন আছিল যেনেকৈ আমাৰ সভ্যতা সমূহ হিন্দু সভ্যতা বা মায়া সভ্যতা হিন্দু civilization মায়া ইন্দাস ভেলি civilization etc ধৰণৰ টপিকস বোৰ থাকিব the first cities okay etc এইখিনি থাকিব next যেহেতু history part early states new ideas the first empire contracts and distant lands okay এখিনি থাকিব next political developments culture and science so যেহেতু history part political development history কি দৰে হৈছিল culture and science ৰ ওপৰত development কি দৰে step by step হৈছিল সেইখিনি concept থাকিব next new kings and kingdoms sultans of Delhi architecture creation of an empire and social change অৰ্থাৎ basically Rosa আৰু তেওঁলোকৰ সাম্ৰাজ্যসমূহ Delhi Sultanate then various architecture creations of empire and social changes কিদৰে হৈছিল হেসমূহৰ ওপৰতো question থাকিব next regional cultures and the establishment of company power okay so regional structures সৰ কথা দিয়া গৈছে আৰু কোম্পানী পাৱাৰ কিদৰে এস্টাবলিশ হৈছিলে হেতৰ ওপৰতো কোৱেশ্চন থাকিব rural life and society থাকিব and colonialism and the city okay colonialism এটা বিৰাটে important segment বুলি মই কম next women and reform challenging the caste system the nationalist movement and India after independence গুটেখিনি কভাৰ কৰিছে history part 2 okay যত women and reform caste system of kidore challenge kora goisil nationalist movements gutekhini add hobo and India after independence or pisot India ji homo changes asile amar niti ayog ba jekhini amar green revolution and other developmental works amar census elections gutekhini ahibo next content hoise geography pora questions thakibo geography as a social study and as a science tat thakibo planet earth in the solar system globe ei gote bostu khini add hoi thakibo next thakibo environment in its totality অর্থাৎ total environment ৰ কথা কৈছে then natural and human environment natural environment ৰ কথা থাকিব human environment ৰ কথা থাকিব air and water গোটেই segment খিনি ইয়াত include কৰা গৈছে next segmentত আছে human environment settlement transport and communications অর্থাৎ human environmental settlements or type transport and communication systems how they are developing through time etc খিনি থাকিব and resources types natural and human and last one is agriculture so resources or bitorat natural resources we all know nobikoron jogyo onobikoron jogyo etc and again agriculture oporoto questions thakibo okay next social and political life mostly civics okay so yat ki thakibo
So diversity first, second government, local government making a living, okay, জীৱিকা কি ধৰণে নিৰ্মাণ কৰা যায় তাৰ ওপৰত কোৱেশ্চনছ থাকিব। ডেমক্ৰেসি, ষ্টেট গভৰ্নমেণ্ট, আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং মিডিয়া, unpacking gender and the constitution. So basically ইয়াত ডেমক্ৰেসিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কনষ্টিটিউচনলৈকে গোটেই সাব সেগমেন্ট খিনি ইয়াত সোমাই থাকিব। নেক্সট parliamentary government, the judiciary, social justice and the marginalized. এই গোটেই সেগমেন্ট খিনি ইয়াত সোমাই আছে য'ত আমি not just parliamentary governmentor ওপৰত এটা knowledge ৰাখিব লাগিব, we need to know about the judiciary, social justice and the marginalized sections also. And next one is social science, pedagogical issues. ইয়াত থাকিব concept and nature of social science, social studies, classroom processes, activities and discourse. And next one is developing critical thinking. মই again কৈছো যে learning or বা আমি যদি education provide কৰি আছো, what we actually need. We need that every children or every student has to be developed with a very good critical thinking. Critical thinking তেওঁলোকৰ মাজত develop হোৱাটো জৰুৰী. That's why. Next is inquiry and empirical evidence. And next one is problems of teaching social science, social studies. Basically, কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰবলেম জড়িত হৈ থাকে যেতিয়া আমি social science or social studies পঢ়াবলৈ যাওঁ। and sources of থাকিব primary and secondary sources আৰু last one project work and evaluation. Okay, so এইখিনি আছিলে আমাৰ basic syllabus discussion. So আজিৰ সেশনত আমি CTET or complete detailed syllabus খন discuss কৰিলো. I hope this session will be a helpful one for you. Okay, thank you everyone for joining and kindly subscribe to our channel, and in future we are going to deliver few more lectures regarding CTET and related topics. Okay, thank you everyone for joining and we will see you in the next session.